to be host of my dear brother, His Excellency. Konuşmamın başında İran'dan gelen vefat haberleriyle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Maalesef İran'dan gelen vefat haberleri bizleri derinden üzmüştür. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve kıymetli mevkidaşım, değerli dostum Emir Hüseyin Abdullahyan'a Allah'tan rahmet diliyorum. Dost ve kardeş İran halkının acısını derinden paylaşıyoruz. Kaza haberini ilk aldığımız andan itibaren İran makamlarıyla, kardeşlerimizle temas halinde olduk. Elimizde bulunan bütün imkanların seferber edilmesi için uğraştık. Gerek AFAD, gerek Milli Savunma Bakanlığı, gerek diğer kuruluşlarımız ellerinden gelen bütün çabayı gösterdiler. Ama maalesef bu üzücü haber bizi derinden üzdü. Before we conclude, I just want to say that it is a very sad day for the Islamic Ummah. We are all very sad, and so are the Muslims in the in the great country of Turkey, Pakistan, and Islamic Ummah on the sad demise of His Excellency the President of Iran and His Excellency and our common brother, the Foreign Minister. We started our bilateral dialogue by offering condolences on this very sad news we had. And at the end of the day, we all know that it is the Allah's will. And as stated in Holy Quran, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So we offered condolences and Fatiha for the bereaved, for the deceased people, and also offer prayer for the bereaved families, for the patients. We both brothers, had, great sorrow and sadness on the hearing of this news. To be host of my dear brother, His Excellency. Konuşmamın başında İran'dan gelen vefat haberleriyle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Maalesef İran'dan gelen vefat haberleri bizleri derinden üzmüştür. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve kıymetli mevkidaşım, değerli dostum Emir Hüseyin Abdullahyan'a Allah'tan rahmet diliyorum. Dost ve kardeş İran halkının acısını derinden paylaşıyoruz. Kaza haberini ilk aldığımız andan itibaren İran makamlarıyla, kardeşlerimizle temas halinde olduk. Elimizde bulunan bütün imkanların seferber edilmesi için uğraştık. Gerek AFAD, gerek Milli Savunma Bakanlığı, gerek diğer kuruluşlarımız ellerinden gelen bütün çabayı gösterdiler. Ama maalesef bu üzücü haber bizi derinden üzdü. Before we conclude, I just want to say that it is a very sad day for the Islamic Ummah. We are all very sad, and so are the Muslims in the in the great country of Turkey, Pakistan, and Islamic Ummah on the sad demise of His Excellency the President of Iran and His Excellency and our common brother, the Foreign Minister. We started our bilateral dialogue by offering condolences on this very sad news we had. And at the end of the day, we all know that it is the Allah's will. And as stated in Holy Quran, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So we offered condolences and Fatiha for the bereaved, for the deceased people, and also offer prayer for the bereaved families, for the patients. We both brothers, had, great sorrow and sadness on the hearing of this news. To be host of my dear brother, His Excellency. Konuşmamın başında İran'dan gelen vefat haberleriyle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Maalesef İran'dan gelen vefat haberleri bizleri derinden üzmüştür. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve kıymetli mevkidaşım, değerli dostum Emir Hüseyin Abdullahyan'a
Allah'tan rahmet diliyorum. Dost ve kardeş İran halkının acısını derinden paylaşıyoruz. Kaza haberini ilk aldığımız andan itibaren İran makamlarıyla, kardeşlerimizle temas halinde olduk. Elimizde bulunan bütün imkanların seferber edilmesi için uğraştık. Gerek AFAD, gerek Milli Savunma Bakanlığı, gerek diğer kuruluşlarımız ellerinden gelen bütün çabayı gösterdiler. Ama maalesef bu üzücü haber bizi derinden üzdü. Before we conclude, I just want to say that it is a very sad day for the Islamic Ummah. We are all very sad, and so are the Muslims in the in the great country of Turkey, Pakistan, and Islamic Ummah on the sad demise of His Excellency the President of Iran and His Excellency and our common brother, the Foreign Minister. We started our bilateral dialogue by offering condolences on this very sad news we had. And at the end of the day, we all know that it is the Allah's will. And as stated in Holy Quran, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So we offered condolences and Fatiha for the bereaved, for the deceased people, and also offer prayer for the bereaved families, for the patients. We both brothers, had, great sorrow and sadness on the hearing of this news. To be host of my dear brother, His Excellency. Konuşmamın başında İran'dan gelen vefat haberleriyle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Maalesef İran'dan gelen vefat haberleri bizleri derinden üzmüştür. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve kıymetli mevkidaşım, değerli dostum Emir Hüseyin Abdullahyan'a Allah'tan rahmet diliyorum. Dost ve kardeş İran halkının acısını derinden paylaşıyoruz. Kaza haberini ilk aldığımız andan itibaren İran makamlarıyla, kardeşlerimizle temas halinde olduk. Elimizde bulunan bütün imkanların seferber edilmesi için uğraştık. Gerek AFAD, gerek Milli Savunma Bakanlığı, gerek diğer kuruluşlarımız ellerinden gelen bütün çabayı gösterdiler. Ama maalesef bu üzücü haber bizi derinden üzdü. Before we conclude, I just want to say that it is a very sad day for the Islamic Ummah. We are all very sad, and so are the Muslims in the in the great country of Turkey, Pakistan, and Islamic Ummah on the sad demise of His Excellency the President of Iran and His Excellency and our common brother, the Foreign Minister. We started our bilateral dialogue by offering condolences on this very sad news we had. And at the end of the day, we all know that it is the Allah's will. And as stated in Holy Quran, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So we offered condolences and Fatiha for the bereaved, for the deceased people, and also offer prayer for the bereaved families, for the patients. We both brothers, had, great sorrow and sadness on the hearing of this news. To be host of my dear brother, His Excellency. Konuşmamın başında İran'dan gelen vefat haberleriyle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Maalesef İran'dan gelen vefat haberleri bizleri derinden üzmüştür. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve kıymetli mevkidaşım, değerli dostum Emir Hüseyin Abdullahyan'a Allah'tan rahmet diliyorum. Dost ve kardeş İran halkının acısını derinden paylaşıyoruz. Kaza haberini ilk aldığımız andan itibaren İran makamlarıyla, kardeşlerimizle temas halinde olduk. Elimizde bulunan bütün imkanların seferber edilmesi için uğraştık.
gerek AFAD, gerek Milli Savunma Bakanlığı, gerek diğer kuruluşlarımız ellerinden gelen bütün çabayı gösterdiler. Ama maalesef bu üzücü haber bizi derinden üzdü. Before we conclude, I just want to say that it is a very sad day for the Islamic Ummah. We are all very sad, and so are the Muslims in the in the great country of Turkey, Pakistan, and Islamic Ummah on the sad demise of His Excellency the President of Iran and His Excellency and our common brother, the Foreign Minister. We started our bilateral dialogue by offering condolences on this very sad news we had, and at the end of the day,